Tunia hi forget the past iti kit diu ahi. Achesa sumil in. Sumil ding aume achesa hi. Thil lui kiti hi laidoh doh lou ding ahi. Tuna hinkho hi achesa nahinkho chu nakipohlut nahile, nakipa thei lou ding. Mi jousen idei u hi thil thah ahi. Kei jong tu chung hi ahithei lai chana athah ngana hung ding New Year ahi a. Kakengkoh jong athah ding, katoka jong athah ding, kasangkhol jong athah ding, kanecktie jong athah ding, solar jong athah ding, no jong athah ding, athah. Pathen hitin aseiyin, veuvin keiman thil thah khat kabol e. Thil thah. Thil thah ti ding le masanga um khalou khat kabol e, tin asei. Ahiva conduct pa in kasim nom Bible chang khat chun sei te. Koi jongle Christa um chu akisem thah ahi. Veuvin. Alui chengse manggam ahitai, veuvin. Athah ahitai. Athah ahitai ati masang khun alui chengse manggam ahitai ti le. Leiset chunga hinkho tho niaman kiti hi genthei um tai. Mi khat chun kong ni ato lai le boi teitei, Meitei te paocham tu in. Mi amana hi ama tong labadi karang segai. Lamka lang hon hethei ve tau chu karang jong chu ipi ahi he ve tau. Karang segai ti chu akal eh ding ahi, akal kah eh de he ti ahi. Mi nin kong khat atol thei poi. Lamka langa hi bus tou them pen khat jong chu bus nia tou thei lou ahi. Iti thep lai chat jongle bus nia tou thei lou ahi. Kikhai tho jong them nante. Bus sunga ding jang ke gari ha tola tola lhu lou jong um nante. Ahivang gari ni tou thei, tou them lai chat jongle um lou ahi. Pakai Jesun dan khat New Testament ana simin, sum ngailou ho koma hitin asei ahi, kani lei bol ho koma. No, kasei lou chu abol ho kasei. Koi hijongle Pakai ni soh hi kom thei lou ding ahi. No man can serve two master. Master ni kin abol thei lou ding ahi. Ni bol a khat aphat bol jep ma khat chu kilhakang ding ahi. Koima Pakai le sum soh ahikop thei poi, ati ahi. Phailei a ikona hung kile teng le, phailei von kisuhlhah a, kikisil thengsehna phailei a, bonlhoh nat von chu kiki angai kit lou ahi. Molnom ho nabol ji uvem? Koima nabol lou ahi. Koima chan jana akivonna khu office kaina aman lou ahi. Suhhai touhai inlang na figure hoi lheh jongle, jana underwear sehseh nalupna khu office kaina neile chun office a jouse jam ding ahi ne. Hijeh chun Pathen in khang hi aden den a koi. Sun amsah in, jan amsah in ahi. Jana umdan ding aumin, suna umdan ding aumin ahi. Eiho Christian hi jan idalhah uva, sun lai chate, khovah chate ihi tah jeh u chun, tuni hin phatecha chan gel u hite. Pathen in keiman thil thah khat kabol e. Koi hijongle Christa um tapou chu alui mangai tan, ama chu Pathen in asem thah ahitai, ti hi asei in ahi, Pathen thangvah. Hallelujah. Bible chang ana vekhom u tin. Thil chu alui teng le kikhel ahi, ahoilou teng le kikhel ahi. A design ahoilou va le, a design hoi jep ma kikhel ahi. Alhou mo a le, alhou jep ma kikhel ahi. Gari jong khu, tila scooter katol nia chu khu kamu lou ahi. Ahi cycle a pat a scooter promotion kihi chu aji jam lou ahi. Phaikho kachen lai a chu loi chunga pat a loi gari, bong gari akitou ahi. Bong gari kapan a cho nia chu bong gari thah kanei ni uva chu lamlen a nungah hoi jong kamu lou, koima kamu lou ahi. Nungah ho chun, "Heu lal, kei jong katou dam," tila, "Kaja he e," kati e. Thil thah khat kanei. Mihem chun thil thah, thil pha inei teng le, ithil pha nei le, ithil thah nei chun nasatah a ilungthim akhel ahi. Kiletsahpi thei thil inei teng le mi tamtah chun kiletsahna anei ahi. Pasal aji hoitah nei ho jong hi, ajinu toh vah vah jing ve ta. Ipi jeh a vah hat nam tila, vah hat mo ngai poi, mi hon nei neipi ham ta an dohna dinga khu thang adoh lele, adoh lele. Numei khat chu aha kisem in, sana ha kisem jeh in, agenda behel in, sun ni lhum lhum in anui e ti chu. Ati. Ipi jeh a nui ham atil, aha chu min an mudoh a an dohna dinga chu nui dan hi chu. Tunia hi ikikhel u angai e. Molnom ho jong ikikhel angai e. Insung jong ikikhel u angai e. Change from old to newness. Athahna hi, alui a kona, athah a kikhel ding, ti hi tunin, ikikhelna diu thu kasei nom e. Hallelujah. Kakikhel nom e, ti jouse khut dam u te. Eimite kikhel kicha te ahi va chu. Eihon ikichat pen u chu kikhel chu, change, kikhel ding. Laisa jong khel taute, i Pathen hou dan u jong khel taute. Nupa hinkho iman dan jong khel taute. I chate le nu le pate i relationship ho jong hi ahoilou ahile khel taute. Ibola hoilou, Christian ihi masang uva, thil ho chu ikikoi koi nalai u ham? Jesu Christa hi vannoi a hung hi, nakhel dinga hung ahi. Nom in, kikhelsah in. Kei panna bei kanei hi, imacha kanei poi. I was nobody in the corner. Corner khat a imacha louva kitung pa kahi. Jesun eihung holdoh a, eikhel a, tunia hi social life, family life, ahilouleh, eiho, iti kisei dam, inam hinkho khelna dinga hi Pathen in tunia hi nasatah a Pathen Lhagao in eipui kahen, Pathen kathangvah in. Ahinla kikhel lou vang kium lou e. Kikhel hi chi ni aum in ahi. Khatna chu vannoi in akhel aum in. Vannoi in akhel aum in, Pathen in akhel aum in. Nang koin nakhel ham, ipin nakhel ham ti hi tujan a i question dinga kadei. Kaloi tamtah koma kasei chu, kei vang Chennai kache a, South India kache a, hoilai kache jongle, ka identity ti chu, Kuki chapa, khutna bu nepa, khutna spoon sese ngailou hela, direct a khutna la a kama hengpa, akijen penpa, Pathen in natural fork eipeh pa hi kaman e. Kithipsah tah a, fork ho mana, alu pil kitol phet phet na, lhei le le sah ho kailou. Kamat tup chana, ha, ta kahet e. Kaloinu toh Bangalore a kache masat pen a chu, hotel min jong chu angaimo dan chu eiho pao a sei ngam hilou e. Hijongle, amin ajih tah jeh chun hin sei mai inge katin. A hotel min chu ipi ham tile Sumukha ahi chu. Jamoi lou bu chu hotel min kasei ji, ipi kisei jouse chu. Ahilou a nalah u. Na hotel min chu. Kaloinun tijat sa a, ti. Ken kasei chu e, akhoh e, Langa khu, kunja he na mi ho pa vang ngai mo le vanga chu, amaho Canada pa va chu ngai mai thei. Aho te ka gel lhon tan. Jingkah hi restaurant a ka lut lhon a, noiya chu restaurant jong attach se hi. Breakfast ka bol lhon le, thi khe man ding, hotel cha standard thim ji chun khuna neh di mong mong jao lou ahi. Fork ho, spoon ho, ipi ipi ho na. An koi tan hi, ka lungkham pen ahi tai cha. Ahi dan dan a chu fork ka man a spoon ka bol a le ka te, akikoi ho ka lha suh ja ja, ka lha suh ja ja. Ka lunghang a thi khe u se kan not doh a, original a kan bol vang chu. Hotel a tou jouse chun imacha neh thei talou, keini nupa thil neh chu avet ahi. Cha chu ka kipana khat chu. Bangalore te restaurant te chena lhongpi chun eikhel go chu hahsa kasa lheh jengin. Ahinla, hilai a amaho chena lhongpi chun Solal Kuki ahina chu khel jou pon ahi. Cha ka geldoh khat chu, I need not to be changed by these people. Hiche hon keima eikhel angai poi. Ipi jeh a ka identity Kuki chapa kahina chu ka jachat pi dem. Sap te khun lamlen a jong bu aneh le sap te akhangtou ahi jeh a chu, eihon jong ama bol bol kibol jing hi chu. Ato a e a le eiho jong e a jing hi chu. Akhup kang a che vang u jong le, Lamka langa gollhang ho jouse ahung vang jing ahi chu. Sap ten lamlen tabang a chalpang lai tah hi ache nam phat u vai le. Hiche molnom a jong hung kichep jing chu. Ronaldo in asam ache ai le, Ronaldo lou pa jong hung kichep kit ahi chu. Messi bol, bol, bol. Tuna hinkho hi i confuse nau hi ipi ham tile, leiset a Pathen in changer, thil khel dinga ni akoi ahi. Khat chu ahile world system, khat chu ahile divine system. Vangam chena lhongpi, leiset chena lhongpi, ni seh seh um ahi. Pair, pair system ahi, sopite. Dual system ahi. Ni ahi. Vela chu leiset a ni bou ahi. Pasal jong, numei jong ni ahin, vacha jong anu achal um ahin, sun le jan um ahin, good and bad, ni le seh seh bou ve. Hiche teni hi, hoiche pen chun, na life a hi, kikhelna in pom ti hi, tuni jan a na ngaito ding kadei ne. Ipin na khel ham, kon na khel ham. Bible chu vet nai le, if anyone is in Christ, mi khat chu Christa um teng le, aumna pa Christa chun, mipa hi chonse sa peng, chonse pa hi a chu khel di tampi amu ahi. Gari phalou, tol thei man thei lou khat workshop a ipolut na, mechanics pan aboncha phet lha a, apa dan khel a, paka namsel a an toldoh tabang ahi, pengthah kiti hi, hallelujah. Mihem hi aboi teng le, ahegil pen chu Pathen ahi. Kaboi tai tia, aboi ho koma vah le le ho hi boi cheh cheh ding ahi. Numei khat pasal jouse toh ajongin, evangelist aboi khat koma counseling in achen. Evangelist pu koma asei chu, kakhosung uva pasal jouse hi kajonpi lou um tapoi, he o, Pathen in eingaidam ding nam, ti boi nanga vang aval behseh e ti chu. Chiphat a chu kei mi jana java pengthah jou talou chu, ahi chu, muchi phalou evangelist pan atu chu nanga vang aval behseh e. Gari hi katol vanga, gari hi kahet lou e. Gari hi katol in Pathen jal in vang chu eisuboi kha hina vangin boi le Lamka a, alona ji kahet lou, atol ji sese, ana na kahe. Car chungchang kahe pon e. Solal jong hi, Solal hi kahen, Solal hi koi ham ti hi Pathen bouvin ahet cheh ne, nang jong hiti ma chu nei. Tuna nunga jong, golha jong, nachanu chapa nanei ho jong, na insung boina hen lang, na veng sung boina, na nam boina jong le, Naboina ho hi mihon iseikhom jiuva, aboi ho maman isei jiuva, boi cheh, boi cheh ahi. Tunia i problem jouse address ibolna diu chu Pathen ahi. Hallelujah. Hallelujah. Matthew 11:20 na, "Come to me, kahenga hungin." John 7:37 na chu, "Come to me, kahenga hungin." Hilanga khun chin, Jangmang koma chin, Papa koma chin, ti Bible a kisun lou hile. Nupi ho deh deh chu insunga boi le, nupi ho koma ma vah le le tin mu jum pet pun in vah le le sei sei le. Aboi ho sese organization khat nan semdoh uva gam khat a kah asit jing e. Tuna jong ina mu boi e. Na insung boi ahi, i khosung boi ahi, i vengsung boi ahi. Hiche boina hi hoiya ilhut ding ham? Hiche boina hoi kona suhthip ding ham, koi ham? Tuna i social changes hin pu ding chu koi ham? Thil khat nasei inge kati. Itih teng le i kikhel ding ham, Christa i um teng le. Hallelujah. Pakai Jesu Christa. New Lamlen a ka um lai nupi khat ka dong in, Pakai Jesu hoiya um am kati, khaini ni a hat behseh a chu ken ka doh ahi. Jesu hi tulai a hoiya um am tile, ka sunga um e ati chu. Ipi abol am tile, ka he he e ati. La. Mi tamtah in, Jesu keiya um e ti chu asei a, ahivang, Jesu chu nanga um a le, ipi abol am iti teng le sei ding lou. Pakai Jesu chu nanga um a, nang jong ama na um a le, abol ding chu la ama jong. Numei khat chu in a um le lum kei a le, in thengsan in tin, a in nal deh in tin, thil jouse set phatecha in bol in tin, kitup chet chet in koi in tin, numei mimo khat um a le, tounei jong um na ding doh lam lou, lhengkong jong um na ding doh lou, toilet na ilut na le, achapa jingkah langa athah sese kho, akong dimset na um nalai. Hitabang numei umna chu, itabang numei ham tile, numei mimo kiti e. Eiho pao a. Lam. Chandel ka che a le kidan dan, thinglhang khochong a jong athen dan u, a smart dan u chu, kengkoh isut lou le kilut ngam lou e. Thinglhang khochong a che jong atheng, akong ho jong thengset, avon ho jong thengset, athinglhang e ti thu chu e chu chu. Chen je in chen hen lang ipi jong le, kikhelna jouse hi, ahung kipatna hi, Jesun akhelnu, akhelpa a kipan ahi ti hi kasei nom. Hallelujah. Great change since I was born. Great change since I was born. Great change since I was born. There is great change since I was born. Things I used to do, I do them no more. No, kisa le. Things I used to do, I do, I do, I do. Things I used to do, I do, I do, I do. Things I used to do, I do, I do, I do, I do, I do. There is nothing, nothing, nothing change. Jesu mol nom ti ahi chu. Hallelujah. So lala kan sa dei ti 1977 a ka pen tha ahi. Things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go there no more. Hallelujah. Things I used to watch, I never, things I used to watch, I watch them no more. Things I used to watch, I watch them no more. Nupi ho hon angai nom sa kala sa. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ipi ham tile, tekah khat na, apha tapoi tia, ka deilou ve. Ka chena dih tapoi tia, Pakai koma kahung kile ahi. Ka neh dih tapoi tia, Pathen koma kahung ahin. Ka chena lampi adih tapoi, thina lam che ahi tia, kahung kinungle ahi. Ibola, ka dalhahsa lampi le, ka lhahsa hinkho chu ka kinungle kit ding ham? No chance. Pathen thangvah in amen. Kum lui dalha tauve, kum lui a na hinkho chu na chen den nalai ding ham? Sun a kikhel tai, jan a kikhel tai, government a kikhel tai, vannoi leiset chena lhungpi a kikhel tai. Hiche kikhelna ho hi na khel khel jeng ding hitam? Tulai nungah ho hi fashion vang a change nai. Ahinla kasei nom pen tah chu Christian character khat chu vannoi leiset system, vannoi leiset chena ho, vannoi leiset na thil ho hin iti Christian character khat chu a change ngai ham? Ken hitia kasei, the world need not change me. I am here to change the world. Pathen in hilai a eikoi hi, vannoi khel dia eikoi ahi, vannoi in sol a la khel angai poi kati chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Kasei hi nanop uva le nakhut in doppi uvo. Adam lou lou, anom lou. Kahoi nom e tiu sin khut dom te, kahoi nom e. Kahoi nom e tiu sin khut dom nungah ho, kahoi nom e. I want to be beautiful. Kahoi nom e. Nungah ho. Kicha uve chu. Abana kasei di pai gimnei sa uva. Ahe lhau ta chu. A YouTube ngai ho nahet chu. Nupi ho kapha nom e tiu sin khut dom te, kapha nom e. Kapha nom e tiu sin khut dom vo. Naphatna le nakhut nadop doh. Kahoi nom e, tila hoi lou jeh a hoi nom chu. Kahat nom e, hat lou jeh a. Kaphat nom e, aphat lou jeh chu. Hiche chu mi jousen phatmona kinei jeh chu kipha nom e chu la. Ju don pa jong hai nom chu, hai thei lou thu chu. Ipi nam tile nang le kei, ei le ei kikhel kiti hi sol lou ahi. Ju kadon kit lou dei tai, cha kabol kit lou dei tai, cha kai lou dei tai, ti hi sol lou ahi. Amavang Christa hung jauva, Pathen eilama pana, Christa lhagao puina a, aman eikhel teng le vang, Pathen thangvah in hen. Mihem sempan, mihem hi ipi ipi khel dem ti ahet jeh in, Pathen thangvah in. Hallelujah. Tunia athah isei diu ve. Pathen in athah dinga adei chu ipi ham? Tunia athah dinga adei hi point themkhat kasei nom in, khatna mindset, lungput, lunggel. Kavetna le inam u hi, ilungthim u hi ase mong mong tan ahi, ilungthim ase mong mong tan ahi. Kei vang Pathen lungset in kalungthim ase poi ti jousen ikhut dom u te, jouse lou hile. Jouse oilou. Kalungthim ase na mong mong poi ti i um uva le lungset in ikhut dom u te. New Year a hi ilungthim u semphat diu kadei e. Taona nei u te jing nilhah le. Pakai nei khel in kalungthim ase. Itoka sena le khel ngai chu la, isangkhol a sena le khel ngai chu la. Itoka e khat chu kichen chen ngai ama khuibit ngai chu la. Nunga jong nasangkhol e puma chu bayan nache dai mo. Hui ngai chu la. Tuna ilungthim u hi se ahi, i inchen se ahipoi, na insung se ahipoi, inam se ahipoi, isetnau hi polang ahipoi, isung lam ahi. Noah khang mite chu Pathen in asemphat nom a, amo nom lou ahi. Rom bung 1 in ipi asei a, amaho chun alung uva phatlouna chu, setna chu amahon hitia um ding chu akilhen uva ahitai ti chu. Pathen semphat ding nom talou. South India Christian ho kidang kasah chu. Tehse butbut jong seminar la hung ve to, uncle ibola nang nateh ta, nakum tam ta, nahung ham atile, there are so many things I need to change. Kahinkhoa thil tamtah khel ding kanei nalai. I need to be improved. I need to grow. Lhagao a kakhan nom e. Tehse kahi mana chu lhagao a mature kahi dih poi, kakhan nom e, ajeh chu kahung jao ve ati chu. Hallelujah. Mi ama kideimo ho hi aji ji um a chu. Ama bol, ase jongle, apha jongle, ama hina lunglhai sel ho hi. Kikhel hahsa hi kasopite ho. Mind. Ahile tuin mind hi ibola khel ngai ham tile, i pengthah masanga i lungthim pa hi ipi ham, pengthah lou ho lungthim hi ipi mong mong hi aboipi uvam atile, pengthah lou lungthim kiti chun tahsa lam thil bou angaito e. Hallelujah. Tekah kana Lot chu ve ta. Lot lungthim chu hoiya um ham? Zoar phaisam a um u chu, Zoar lam a lhang ahi chu, nopsahna lhang ahi chu, nopsahna thil a thanom u chu. Abraham chu khuti lou chu la, Abraham chu la thinglhang lam a che nom u chu, Pathen thangvah nom u. Lot, nangin vei langa nache le kei jet lama kache ding. Jet lama nache le kei vei lam kakilhen ding in, nang nadei dei kilhen masat nati chu. Abraham chu ve ta. Pathen jal a, Pathen in akou a pat a alung kikhel ahitai. Vele chun Genesis chapter 2 a chu, nagam leiset, naphung nachang, isoh jouse dalhan lang, keiman katepin nagam jon tan. Nom a chu Abraham ipi kikhel am, akal ason masanga, akigot masanga, akikhel chu ipi ham, alungthim, alunggel, kikhel ahi, sopite ho. Tunia nathilgel hi nakhel lou ahile, na character jong kikhel lou ding, na natoh jong kikhel lou ding, ilungthim hi khel ngai ahi. Hallelujah. Kolosse bung 1 chang 1 chang 2 chun, set your mind on things above. Nalungthim hi tahsa lei a um jongle, nalungthim hi chunglam thu ha gel uvin ati chu. Amen. Tuna hi itibang nangho nakikhel diu ham ve ta. Mobile in naphat ma nakhel ta. Internet in naphat jouse aguh mang ta. Mobile a anom jouse game kikoi ho, company in nathanopna jouse akoi ho hin nalungthim asuhset ding ahi. Lekha jong hethei talou, Bible nasim a malje ju ta hethei talou, Pathen thu lum lut thei talou chu ipi ham atile, na mind chu vannoi leiset thil in pura download kibol a, memory um talou, no space. Mobile tabang chu memory a full teng le kon ijat download kibang lut thei talou, chu tabang chu ita chu ihinkho. Christian te chu chu lou chu. In nalhun teng le natahsan le nabol teng glass a khun tui dimset in koi in lang. Chou teng le molkang ago khu glass a khun heng le chun na lut thei lou chu, ajeh chu glass sung chu tui lut phat na experiment nabol teng. Glass tui sung dimset in lang, akamchan gei sung in lang, chou teng le thinggo ho khu, thinggo neo cha cha thinghel ho khu koi le chun glass sunga lut lou hel ahi chu. Amavang song nale lut nai le, song chu nakoi nakoi a, ahung dim teng le tui jouse chu let lhan tin tui veise kang dei tai. Hiche chu hi Christian hinkho chu. Amen. Stephen te ho, apostle khang a mi ho chu, deacon alen uva chu, itobang mi alen uva chu, full of the Holy Spirit. Lhagao a dim, Pathen thu a dim, Pathen thu a kisalel, Pathen thu a kham ho chu, houbung lamkai dinga ana lhen uva ahi. Pathen thangvah in. Sopite ho, tuni jan phat a igel ding hi ipi ham? Tunia New Year a hi, veuvin athah tai ti hi, ipi aseina ham, mihem isuboi hi, ilungthim ahi. Natahsa nati pa ahipoi. Nungah ho, gollhang ho nadong inge kati. Ibol pa le, ilunga igel pa le, ibol hi hoiche masa ham gasei diu. Action le isunga igel pa le, ikhut in, ikeng in anabol hi hoiche masa ham? Ha? Nabol bol nagel ham, nagel gel nabol ham? Nabol jeh a nagel ham, ahilouleh nagel jeh a nabol ham, hoiche chu dih ham gasei diu. Asei vo. Namin haupi kavet nai le, 50% ngen in nahah tauve. Gasei diu. Nungah gollhang ho gasei diu. Igel masa am, action masa am? Ha? Gel louva kibol um am? Janlhan kagel lou kan Haiphung a kana kal le um am? Oi, Pu Sula, janlhan pi chu kalungdon dan, gel lou hile nungah phei chunga kana tou ahi, umlou e. Gahel lou kai nungah khat letter kana thot e, umlou e. Kigel, kigel. Igel, gel chu hatah a igel teng le action un ajui ahi, sopite ho. Igel le tha thupi ahi. Nagel khel in tina ahi. Amen. Vanleng thu sunga chu talbul in um iti Bangalore a kache lhon a chu kaloinu toh vo he anu. Ipi ta, Guwahati lou a ipi ta imo kate. Airport kiho, hopa ho. Tripura Airport, ipi ta. Agartala. Agartala pan a hung len tou chu, vo, talbul in um inte aji jam lou chu, len a chai tai hung, phut ta hung lha le, kol ho vang chu kate, kate. Ajun che jong um inte kate chu kichat dan ho. Kaloinun ipi la asah am. Aloupi nge, aloupi nge. Meilom la hung len a kita sot sot le kaloinu lungsang a chu ipi hung kitat doh am tile. Aloupi nge, aloupi nge. Thilsem kidang hoi kagel doh kom le ta. Meibol la hung len a le ve ta. Lhu jong kibang, lim jong kibang, thisan jong kibang, akibang lou khat chu kalunggel u kibang lou chu. Amen. Amaho chun thi akichat uva, thi chu thupi tah a agel uva, vanleng pohkeh ding chu nasatah a agel uva, hichan tin pohkeh le ipi kati ding ta, numei khat ding ding chu kap jeng chu, ba, ba, ta kap jeng e. Ahile keinin upa chu kakinuisat len vel, so. Jesu neite le neilou te vang kihe behseh jeng e na. Eini jam ta vanleng a pohkeh jongle direct Jesu kom. Amen. Fat Jesu kom chu. I body chu ahile sangkhol kile lha ta banga vanleng a pohkeh le i body chu sangkhol banga noi langa leng lha ta ding. I lhagao chu vanleng pohkeh jong asukha thei lou, Covid jong asukha thei lou, natna jong asuboi jou lou, ipi hijongle, Christa in alhatdoh ka lhagao chu. Vannoi a forces, vannoi leiset a thina, natna, accident, imachan asukha thei lou ahi ti chu. Hetchetna le, gelchetna le, muchetna kinei jeh chun, kaloinun la asan e. Vo he nu, talbul in um hih le he chong revival chang hih ve ta. Hijeh chun Pakai in abol hoi le e pa. Hallelujah. Nom vang nom poi bol a jou kisei da. I dip lha hi chu. Ahivanga second a chu i gel teng le. Talbul in nasatah a hung um a chu meibol in in tao a chu thil kigel doh chu. Tuni hin mi dinga van them jo le hin. Pathen a dinga khut phang kom thong a um ahi. Matthew 28 verse 18 hung lengdoh ta chu, vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh ahitai. Solar, chunglang vang mo ding napo poi. Chunglang vang hi ken kapo ahi. Noilang chu ijemtia mo ding napo a, Donald Trump apo jongle, van themjol vang koima chan thu neilou ahi. Van themjol thuneipa chu kei kahi. Ipi kagel a keini nupan la kasah ham. Pathen thu chu la, hallelujah. Nupi ho deh deh chu themkhat ahung dam uva le, coffin po amu, lhanmol lang po agel. Chia kho ti che che chu. Covid na thi tam lou pi chu, kichana thi tam jo chu. Kicha behseh mo, ing dana mo thi ma chu. Mo thi jana dip sa, ahai thei lou mo thi ma chu. Ahi chu chu Covid kingoh kit nalai. Chu khu sap pao va, eiho pao va, fear death kiti chu na. Hello ham, kicha behseh thi. Kitam chu la na. Hijeh chun Bible in ipi asei tam am. Kicha hih in ati chu matter of mind chu. I lungthim hi aboi jeh a, i hinkho pumpi boi ahi. Hijeh chun tuni jan phat a Jesu, New Year ahitai. Come. Be in me, kei a um in. I am here to change you. Nang khel ding a lai um kahi ti chu Pathen thangvah in i khut beng ute. Hallelujah. Ka chapa neo lai a chu, boi, hita nabol ding, hita na um ding, Bible nasim ding, hiti na ding, he pa, kei pa milun kahi, solal kahi. Kei bol jouse kabolsa phat chu thei nom lou ta chu. Kei Pathen in pa milun a eisem a, in solal a eisem ahipoi, nang bol bol nei bolsah gon hin. Bol ponge ati chu. Ka chate ni hi ukil a sim lhon lou vang a, alona ji um lou cheh ka nei chu. Khatpa khu thipbeh bun te nei vang a an seidoh ahile, abana pao ve na ding behel a paodoh kit. Aneopa hile, sei ding ahet behseh, seilou ding jouse aban seichai kit. Wonderful son ni ka nei e. Ihilai le amanin in le hel kit. Ilung a na le nang pastor ba nai ti lungcham le keiho ipi kati da dam ti kit se kati. Alo dei. Ya, Pakai nang na khel lou lou pai ka nei he ta ka mo ko. Hallelujah. Hia hi tunin Jesu na sunga um lou vai le, na kikhel na ding ahi, sopite ho, Pathen thangvah in umhen. Ka kiphatseina ka sei poi, gari ka tou theng jongle, ka lungthim hi noi langa chun ka khut ka keng in gari atol nai. Sermon ka sei ho, message ka pe ho, gari ka tol petna Pathen ipi. Jun ka thah petna, ka thah petna Pathen in message ipi, atama, tama hi. Ven, Zion Pakai toh na lungthim akijop poupou va, na lunggel akijop poupou va le, Boipu nate sopi, na kimvel a, lhepna twipi kin ong hen, nupi ho taona mai le, lhepna twipi kin ong hen lang, lhepna huipi ati kit nalai ve kati. Tijat jat na seidoh u chu kati. Ken lhepna sanga nupi ho tao ho ka kicha jo chu o. Direct in thilha hung ngap le ka det thei chu. Amahon asei dan khu thupi behseh. Lhepna twipi kin ong ho. Lhepna huipi ho. Ka pal jou na dingin Pakai. Ahui jong nung lou lai, imacha jong um lou lai chu, ahivang a chu. Amaho tao husa na ka tijat ji. Haokip venga crusade ka bol le nupi khat tao chu gimnei dan cha Pakai, ipi tha jong sa bai nai e, Pakai, nangma ka tahsan a ka kilah lut lai jeng e, ahivangin. Ipi tha jong a lhepna ka to diu ka gel a, ka lung jong mo mo he pa. Bible a kimlou khat a tao ahi chu. I mean, Bible in, na tha na jo kha la, na chunga lhepna chuhsah ponte, Pathen chu tahsan um tah ahi ti chu, First Corinthians a, na? Hallelujah. New Samtala camp ka bol le, pute Mangvung ho khat hung ding te, oi, apu, amo, mo nga. Hita genthei thei a, lhepna tutu sang va hi, thilha ho hi, aban me li a phalou mo. Ama sei chu ka gel gel, simple formula chu na. Eiho, i sugenthei thei sang va hi, i sugenthei lhem ho, aban me li le phalou, aban me li le pha. He pu, me li le pha dia, eini pu chan i sei a, me li ding pan me li loi bai lo dam ka ti le. Hiche lai tah tah chu, Pathen ka tahsan ji va ka le, ka tha si ji a. Ipi ko kha che ho, i sugenthei thei ji va, ama na mo de tho tho ha mo, ti. Idea ai. Aba ken ka sei chu ama kom. Bible a vang kisun poi he pu, hijongle na het ding khat chu, Satan chu na Christian khat, Christa um nu um pa chun ajo lal ding hile, atha ding ahin, ama vang Satan chu Christian khat loupina dinga Pathen akoi jeh a chu, thilha ho akoi ahi chu, imacha louva Christian hon abol ding chu, Jesun ama um ho chu ahetna ahi, ajeh chu thilha jona chu Jesu ahi, hallelujah. Amen. Ka nung in jiu vo, thilha jona chu Jesu ahi. Thilha daldohna ding min chu Jesu ahi. Thasei tau, phaten sei tau. Ka lunghang le ka bo tena ka ngah ding. Hallelujah. Satan ahat mo dan chu Jesu jong atha, amin mai mai a jong hi Satan kithing ahi chu. Kei, thilha ka no tamtah, kausi ka no ho tamtah ka het ta. Amin mai mai jong angai thei lou piu. Satan atham jong hilou, Pathen atham jong hilou, Jesu atham jong hilou. Amin mai mai ajah u jong le kichai jeng u chu. I neo laiya, tangte aite pa khu, alim imu jong le, BP sang jeng ahi chu. Ne thia. Ka pu pa khat um intin, ka neo lai ha vo behseh a, alet chen gei a chu, alim ka mu jong le ka tija ahi chu. Ahi chu ka neo lai ha bol genthei behseh a, alim ka mu jong le ka tija ahi kiti chu. Hitabanga tuna hi Satan chun namu jongle atija ahi chu. Nupa ni hi pa jana lha jong vah lou jun tha chi ajinu. Chomkhat jouva jipa chi. Muthim la hung kimuto lhon. Hung kikicha to lhon. Pasal nana chama masa. Numeinu hung jam. Namu am ati le khat na, nang namu am ati. Kisa sasa pot lhon ahi a chu, amuthim la ga kimu lhon le, thilha dan a kingaito lhon a, hung kikicha to lhon. Akihou hou lhon le, ahi e. Hoilai ham namu na chu ti le. Thingphung noi a chu la. Hoiya jun natha am ati le. Thingphung noi a chu la. Che la, eini kimu i bou ve. Hallelujah. Hethei kasei nom chu. Proverb chu kicha sa na um jeh a hi thil hi nala le hi, kicha sa na um hih in sopite ho. Pathen aboi poi. Lucifer chu alu asuhchim ahitai. Athaneina ladoh ahitai. Nachunga thuneina ding chance anei talou ahi. Tunia Lucifer thuneina pe, Pathen ape poi. Michonse nu, michonse pan thuneina ipeh uva, jolal keiya ipachat chat uva, isei phat phat jeh uva iman. Tha nei kit ahi bou ve sopite. Min tha pe ahin, michonse hethem lon tha pe ahin, alungthim kisuh lon ape ahin, ken vang tha kapeh lou ahi. Thil khat nasei peh te kaveng uva. Kipgen te family khat ni apa hung kikhai lih intin, a insung u chu pura lhadam in alhep ma khat jong imu thei talou chu, apau hi adam a jong mi gilou. Athi nung kisan a hung gilou nalai chu. Kati jat dan. Ajinu nasei le, athi nung ang chu kangthon noi khu, tok tok, tok tok, tok tok, akhe ne ti chu. Agilou dan chu na. Chuteng le, abang le na hai gin, abang le bang an khut ji, abang le bel ho an sot lha ji, imu thei lha talou chu. Gol ho tep le khat cha che ngam lou chu, kei sanga hat jo ho chu. Kei sung le chelai ta chu kasung nat lai kahoimo lai tai. Tulai tabang hin kihoi jong le ji jong ma chu lai ta chu kahoimo lai ta, kamit ko thu nge ngung ji. Thil ho ni mu le, eiho lou ham chu pa ho ti mai thei chu. Kamit ko thu ta chu ka ti. Eiho party lou chu pa ho ti mai thei chu. Kagon to, kamit ko thu to. Ahile, ineinu chun hung tem chu gollhang kahi lai. Kahung di chu, kahung di chu. Akikhai da lai ta chu. Keng a lou a keima man khao kalhap hi chu. Lai ta a chu lukhap kakoi a. Satan ho invite kabol chu. Hung uven tujan kihou ute. Lai committee tou di kei chairman a kapan ni no sese nong di ve ta. Satan hung uvo. Committee tou di ve kati la. Ineinu chun chu lal ti lom lom chun sei hih in ati. Hung lou lai a kicha pan ta chu. Kasei chu. Aboi chu chei bou ve. Psycho problem. Alunggel boi ahi, nakichat sa. Lekha nathep lou le service umlou dia nakikoi ji. Exam ni vei thum vei na fail lai le, ami talou dia nakikoi ji. Nalungthim ahi aboi. Hallelujah. Bible sim tang o. Kungbul jong kinepna nei chu. Kungbul a pao lou, isat te nai le hung dondoh kit. Khat beh beh nagel kha lou ha. Molnom ho. Ha? Isat tel le hung dondoh kit khu la. Apao thei lou, seminary a jao lou. Houin kai kha lou kungbul. Nakhang nei lou kungbul. Hiche jong hung dondoh kit khu la. Job chu ipin, alunggel, asuh dih am, leiset mihem ahipoi, Pathen thilsem lah a, apao thei lou kungbul in, Job chu alungthim akhelpi ahi. Ningkum a chu gollhang khat New Lamlen a, adongmanu in last letter, WhatsApp a, sorry, Facebook a adei chu, tu chunga letter kan thot hi, tu cha message kan pe hi, akichai nai tai. Eini relation hi imacha um tapoi, nilhah la kikhai lih chu. Kakisih dan hiche pa chu ken ana lap leng kikhai lih lou di chu. Numei vatna jong hilou, numei ho kasei setna hi, numei vatna hilou chu. Hilou ham. Mite si kong konin jong athi kona numei mu nalai chu. Numei sanga thing hah jo chu thing ne nu a. Thingkho season jousea kimu lou chu. Numei chu le every season a kimu chu. Molnom a lunggel toh kitoh khat kaseidoh dan hi season jousea kimu. Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, mindset khel angai. Hallelujah. Anina, mind a pat a hung kumsuh khu, sappao a attitude kiti lungput. Philippi bung 2 chang 5 na chu, have the attitude that is in Christ. Christa a um a lungput chu neiuvin, ati chu. Alungput chu ipi ham? Jesu Christa lungput chu. Khatna lungput. Lungput ijat jat kinei chu. Sum hi, sum chunga nalungput ipi ham, numei chunga nalungput ipi ham, nanu chunga nalungput ipi ham, na neighbor ho chunga nalungput ipi ham. Nanaopa chunga nalungput ipi ham. Nachenkhompi ho chunga nalungput ipi ham. Pautinlen neo laiya, anu toh ana kinai intin, anu hi Kohima langa jam dinga peh kabol ta. Kei last day nia hi phone hung intin, kap ahi chu phone a. Dal, kei upai aumpoi, nommo sa hih in. Nang kangai lheh vangin insung hi kei jo che tapoi, kei Kohima langa kile ding kahitai ti. Nilhah a message kisei nalai ding, message chom beh khan in in khat chu. Chu hoi, thilha oi bou ve ta kei jong don lou a, nom tah Pathen thu kasei. Kasei chai chai a, ahipoi ka insunga thil khat aboi e, tu jan jan a kakile ding ta, sugnu khal peh e chu kakile, so thei ho khu khat. Ale ka problem, insung problem chu detail le kasei pon ka, kahung kile tan e. Kahung kile chu he chong he lunglha mama jeng chu vet thei jong talou chu, alungnat dan, alunglhah dan chu. Hijeh chun ken kaloinu koma kasei chu, Solal ji dinga vannoiya numei hijat lah a hi Pathen in ahin vet le, he chong Singson chu qualified e ta kei a dinga nalhen e. Nang naiman a tuchan gei a najo ahi, numei dang le sotna jam dei tai kati le. Peh kabol jouse chu sulha a almirah thah het. Najo lou ding le bola nei kichenpi ham. Najo lou ding a le amasa chu nasei lei tam. Kiti le hoitah a kakikhen lhon ding chu. Attitude in a po chu. Hallelujah. Nang naiman a najo ahi, numei dang ajo lou ding. Kacha hi, bailou ahi, hijongle, Pathen in nang natahsan in, he chong hin jou nante, midang ajo lou ding tia chu, Solal ji a pan jou chu thil bai naisah u ham kati chu. Ahi beh jong kiphal le jiji um ding. Kikhoh kit nalai. Nang naiman a najo ahi chong. Ahile phatecha in gel in, phatecha in ngaiton. Gen jong nagenthei behseh e, chi nge nati jongle akhoh poi. Akhoh poi. Pathen in eipeh ministry vang chu themcha khat boi intin, adang boi ponte kati chu. Don jong eidonbut lou. Ama jong alung akikhel phat na, ana toh hung kikhel ta. Pek kibol jouse aboncha kei, ajip ahin thah hon a, ol ol a avon alhet phat na kei jong, jun thah na bu langa kasem. Hallelujah! Mi kikhel hen, iti le ilungput khel masat ding ahi. Kanu kikhel hen, kacha kikhel hen, ka intom kikhel hen, tile, nang kikhel masam. Amen. Kaneo lai kapan phatah tah dumpho la mom intin, kei ja api sem nan neh popo le navun tana kajep ding. Ale kei jong kapa koma kasei, he pa le bola nang naneh ham tile. Kei ja le napa kai chu ipi nasam, thip tah. Ilet lou jeh a kithip ahin, kibang le kidal dei tan ahi. Nachate phat ding nadei le, nangma a pa chu supha masan. Hallelujah. Chapha kadei e ti jousen nakhut dom tiu. Pa, chapha pha kadei e ti jousen nakhut dom vo. Um hih jongle. Chapha pha kadei e. Koima chan chapha pha neilou. Ahivang ken kasei nom chu, chapha pha nei hih jongle chun pa pha nahi le pha dom chu. Phadom a chu. Ta U Lun bang hi, secretary pu bang hi, ken kahetna pat a mi pha jom ahi. Vangam lampa vang chu phat mena, vangam lutna vang ampon. Phat jeh a, Jerusalem jot ding le, U Lun vang mai pha, mai pha lou ding chu. Kimu man hi ve ta, ati ding ding chu, alut ding dan chu. Mi pha hi chu ama hi. Ama hi aphung min hi, aphung min le ahina hi kitoh lou chu. Kei hi Touthang phung min, kahina hi Haokip Thengsat kahi chu. Ai, Telsing ho lah thu kasei le khat e. Eiho sopi ham o. Phailen a sei to, "Oi pu, na phung mi pi ham o?" ta. T group kahi, ti, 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 vai di sa. Ya, tu T kiti le, Telngo jong kiti, Telsing jong kiti, Telbu jong kiti, chu la na. Ya, ho, Touthang iti le, min in hoi si, ya, chu, T kahi, T, T. Tulai chingthei tah a kichep lou le thei mong mong talou. T Solal ta ka ga ko. Tua ahile Pathen lungsetna kam kam a min i support phat na hi Solal Touthang ta kan ji doh. Ipi kisel sel hi, tia kisel jong ano pha eta Touthang a kam. Attitude, very important. Chule neilou gou sum le pai jong hi lungput khel ngai chu. Ipi ham itile, van u leiset ijat nei jongle chun Bible in asei na ngai poi ti chu. Hallelujah. Job chu vetang, Satan in ama aisah a neilou gou kisukha le, atahsanna le Pathen a kipehna hi alunglhan tin, Pathen gaosap nante ti chu Satan in aginmo chu. Satan hi omniscient lou chu, ijakai he lou pi chu, psychologist mai mai bou chu. Meitei doctor them ho toh, Satan, Meitei doctor them pa them nalai chu. Ken Satan ho ka la class ka pe ji nalai chu. Na mi mo val ve ta. Na thiam, imacha hilou chu Satan hi. Ka lung, ka kam a ka sei da le, imacha he lou pi chu. Pakai Jesu chu na lunga na gel jong chu aja chu. Na sei got jong aja chu. Zakai hung kum in nei na ka lhun de ti khu alunggel amu chu. Mihem lunggel chu Pathen tailou, lhagao tailou, mihem lunggel chu mu lou ahi chu Pathen thangvah in. Hijeh chun tuni lungput ipi ham? Your attitude. Na inneipi sunga na lungput ipi ham? Na inneipi in gel hih ta, na tahsan gel ta Bible in, "Flesh of my flesh, bone of my bone." Ka phe le, ka phe a kona ka phe, ka gu a kona ka gu ati le, pasal dinga inneipi chu tahsa ahi chu la. Ale numei ho, na inneipu in na lubu ahi, tile, tahsa le lubu hi kikhen khan. Achom chom a vah khan. Jani ni ni lubu hi ka in a hung khulai lengin. Atahsa vang, ajipa koma nalai e, umlou khu chu. Kikhen kha lou ahi, amen. Vetang tahsa hi, veilam hi numei ahin, jetlam hi pasal ahi, itia iteni hi kikhen a kina kha am ham. Left and right hi kina kham, ha? Jet lang in vei lang koma, na va hat va le ta, dung pe ma pe a thom. Ga thom e. Hello. Ka sei khel am? Ha? Ka neo a pat a Pathen in ipi style hi ka dalhah lou ka chi a. Ho ka sa lou, ka tha jong chol lou pi. Ama, Chavang kuna nungah ho chi bang hung kichi le vang ka re pha jong kilhung pon te. Ina, ka sei nom chu, veilam le jetlam hi khatvei chang kinopmo kha lou, kitohmo kha lou, achi chi nana kilhon lhon. Jetlam pha pha le veilam jong jao. Lamka langa veilam a hung lhun le, jet lam jong lhung. Hiche chu hi Bible in na attitude, na jipa na gel dan ding, ka jinu bei kai thei poi, ka jipa bei kam poi. Numei kium thim in ti pa ho. Dalha tung o. Veu te kati chu. Numei ho la kon khat kiphatsei va, val thang hoi. Ahoulim puma maicham asim popo le, napa ka kichen hon napa na imacha nga bol doh lou me jouse, toh ding tham ding jouse ken ka tham, ka bol. Abon cha ka ken ka bol. Napa chavai chat dan ka kichen til hon a chu belcha khat jong anei lou ahi. Napu te nan pohsah a, so jouse chu ka man lhon a. Kangthun tah ka lupna lhon jong khu kikhel lou lai, napu te nan pe mama ahi. Ibola na lungna ham? Nangin na lamdoh a na gel, nanga dan a na gel, nangin na tumbe na podoh dan a na gel jeh a chu na lungna ahi. Na attitude chu ibola na lungna ham? Na gel chu adih lou jeh a na ahi, anat jeh a na ahi. Uilu ni ve a le mi ni sukhal ana chu, ibola na ham, anat jeh a na chu. Anat lou le mi thum lou pi chu. Uilu ni ve khu iti dep jong khat an ho ka, ipi chu. Ibola na sa ham, anat jeh a na chu. Min na dem le ana. Min na seiset le ana. Min na taimo le ana. Min ipi ham khat asei le nu ji. Min ipi ham khat asei le houvin kaida ji. Hichu chu ipi na him? Na lungthim chu na hi chu. Hallelujah. Gamngai veng tah ka chenna uva khu, ka intom ho hin tui an sun seh le ka in anem jeh a, keiho in langa tui hung long chu. Ka loinun, da lungset tah in ka chen lang pastor hi nan kang chan ka taovin lang ati chu. Eile Singson style a kipao thei lou. Mi Singson ho chu taona hoitah aman le thilha jong imu jeng ahi chu. Pakai. Leiset na nahung lai a. Hoitah tao a le thilha ho jong imu du a. Kasei chu ama koma, dal. Nala sunga tui lon chu, mi tui ahi, ka insah ka inlhang ho tui heta igel lai le, boi ahi. Nagel jeh a boi ahi, hiti chun gel hih in. Eiho hin anem jo jeh a, tui kiti chun anem nem lang ahol ahi. Hutai sei vai le seitu angai poi, amaho sanga sang jon leisung le hen, tui ho kinungle tante. Solal bung 5 chang 1. Ipi jeh a boi lou ham? Ka lungthim aboi lou jeh a boi lou ahi. Anina, ka insah ka inlhang ho hi Bible in love your neighbor. Na insah na inlhang ho hi nangma na kingailut bangin ngailu tang o, ti chu Pathen thupeh Matthew 22:37 a kijih e. Nangma na kingailut in na neng na kom ngailut. Ibola nala tui jeh a chu ka sopi khat toh ka kinah ding ham? Gamla go jeh a, sana dangka hi a, ibola gal ka bol ding ham? Jesu chun sana athipi ham? Dangka athipi ham, aboipi ham? Boipi kha masa poi. Nang joh na boipi ahi. Hijeh chun ka sopi joh chu nala sanga thupi e ti jeh a khu. Ka insah ka inlhang ho khun men polut seu le hung hung jeng chu. Kijan la o, nala tui hung lut, me jong hung jao. I phat nai le, apha pha kichang chu. Na phat mo ai le, apha mo mo hung ding chu. Amen. Tuni ve tang, ju don ho in a chu, ju don ho sese kikhom chu. Invitation ngai lou. Lekha kap pa in a, lekha kap sese kikhom. Hello ha? Lou ju pa in a, lou ne sese ki. Ken Bible ka ju a, Bible ngailu sese, Pathen thu ka sei a, Pathen thu ngailu ho, ka in a hung. Pathen ngaicha ho chu solal kelkot a hung. Tuni chan ga mi jong mi duhdah lou, mi chavai kiti, ka kelkot a, step khat jong an chot lut ngam lou chu. Ajeh chu Pathen chapa, anina, Pathen toh cheng khom. Nupi ho na thao nom am? Phaten ni ve tao, ni ve sot ta lou dis. Ni ve nom le jong le chun jing nilhah a kikhen diu ta. Ni ve chim deh to. Nungah ho vang kisei da tan ti, kisei le mo kijapi diu hen kisei da tan ti. New Year a nabonchauva kiss kapeh nom a jong le, nangho lang hi dan ngen a boipi nei uva, dan toh kitohpoi nati kit diu a. Tu chunga chu, Seibung a chu kabol le, vu athanop thei dan u. Flying kiss kapeh sa. Nupi ho di di chu. Hallelujah. Chonset lou chu la na. Isuhto lou bou chonset a. Kei kadatmo eimite hi, ikingailu hilou chu. Nupa jong kingailu hel a, chenkhom kiti chu punishment chu. Songkul hi chu. Ajinun avom e, ajipa ven akang e. Apa ven akang e, ta avom e. Avom le kang mai mai, akinel nel thei nupa um ahi chu. Hiche nu hoi nasah lou a den kakidah. Hoilai ta hoi nasah am. Hoi khola. Tina lai. Ahi chu ajipan hoi asah a chu, ajipa toh kitoh lou a chu, ahoi a hoi nu chu hoimo soh dap ve chu. Hiche chu ama hoi le hoilou chu nangni nupa kinahna dei poi. Amen. Mi khat in nikhat chu eive pen tin, "Oi pu, atah bang un nalim vang hi ahoi mong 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 e," ati chu. Hiche chu kakipana ding jong lou chu kakoma hung sei hi chu. Hung chu ini kisei le chun khoh kisa lou chu, min in sei be le lunghang ahi chu. Hoitah tujan kavetna, nathusei patna kavetna le, la di khat cha umpoi ti. Ken kasei, namit kisuh lou ahi kati, namit kisuh lou ahi kati. Hallelujah. Nasopi vet dan, nasopi chunga nalungput, sum le pai chunga nalungput, gam thu a nalungput, nang ve tang gam athipi u, gam jeh a nao, gam jeh a meipum achoi uva, gam huhna ibang seisu chu, ken kasei chu, your attitude towards land is totally wrong, not like Christian. Christian tabang nahipoi kati kapho chu Senapati a. Ithah lou piu chu, damsel a kahung kile. Ilunggel sudih u te sopi te. Nalungput, Christa a lungput chu nahon jong pu uvin ati chu Bible. Kikhel ngai chu, amen. Kacha nati lou boi chu, nacha ti ta Pathen koma natao tin, He Pa, nacha kivet in, nachapa kisuh poi, nachanu kisuh poi, hin kivet ta. Kacha, kacha nati a hi nasuhset hi chu. Nacha kiti le, acha kiti, khia kikhi chu. Acha kati lou chu, acha kati. Amen. Pakai kahon lei, kagamsung, ka insung, kakhosung, ti jong seisei hih uvin kati chu. Kakhosung, kagamsung iti a, hiche hi Lucifer toh nakilona ahi chu. Nakam lou chu Psalm 24 verse 1 a khu, lei le van a sunga thil adimset a kikoi. Aboncha Pakai ahi ti chu. Acha khat vei tu mi napeh ahile, hiche chu namelchih a. Acha nanehsah pa nalungtah kitoh lou le, acha neh khu kakisih e, ipi a hiche pa khu acha kana thapi ham ti pi. Na acha lou chu, acha tha chu Pathen. Ken ngai jat neng, naho sa jat neng jong le, naho sa nia kakigel lou. Kei kalunggel hi jang pet. Naho sa ni, naho bu nia kakigel. Loktak project nga sum thum a kache, IEM fund thum a kache chu. Amaho hi missionary ni avah u chu. Conference khat um in tin 10,000 ngai, 10,000 cham lou vai le thei lou ding, 10,000 vah dei chu. Jao kei kache in tin, kaloi ho khat kasol le le, sum alet thim a le, oi pu sol a le hin sol un ti. Missionary kon khat jong aneh ding jong kisei doh jou lou chu. Kei kache chu. Kadin doh a, handak lakpase paisa niba lakpate, paisa louba lakpane. Jesu ki paisa tu Jesu na darkar tare. Pakai Jesu sum chu Pakai in angaicha a chu, Pakai in sum kala na tia kahung e kati. Kati le chairman pa chu Hmar ho chu. Hotupa nasei hi, asei fuh talou in, committee jong tou talou ding kati tauve. Ipi committee natou ngai ham? Nangho a ham sum hi? Oya, ya nam eta, aval jong kadei lou, alhing le jong kadei lou, 10,000 kachen la do, 10,000. Deacon khat ding don tin, kene ho sang na kho jo e ti chu. A kene ho, asum neilou hon ban, gan poina, bailam thetena, crore 1, lakh 1 atu mai le. Van Pathen in nakoisa, na in a um jouse ama chu la. Kanom e tiu chu nakhut dom ti. Kei a jouse Pathen a hin, Pathen a jouse kei a hi ti. Kanom e tiu chu nakhut dom vo. Christian themkhat nam na uve. Hallelujah. Leiset a isu la lam lou, kaloinu am lou, kachate am lou, abon chu kei a Pathen a hi, hallelujah, Pathen thangvah in. Chuche chu nalungput khel. Pathen a hi. Nacha nave jong Pathen a hi ti ta. Na insa na lam a Pathen, ken kalungset louva Pathen alungset ahi. Dem hih tang, nangin namuda tan jong chu Pathen amuda lou chu alungset thotho chu. Kaloinu kakichen til hon a eivet vet in tin pas, ikichen masanga kagel le, atahtah kamu phat in. Kidang kasa vale, kagel toh, nakilou hi ati chu. Ipi momo nagel ham kati chu kei. Kagel toh nakitoh poi ti chu. Ipi nagel ham, nagel pa chu dihlou ahi kati chu. Ama gel dan a chu pastor kija chu lunghang theilou, lungna theilou. Ikeng a lhoh koi jongle, hallelujah, hallelujah, amen. Ichelpang ta, khutsang kong a jep jongle, hallelujah, hallelujah, ti diu ahi. Agel. Numei kon khat jong aji pa phat na le advantage la ve to. Pastor a panai le. Pastor ahi jeh a chu in langa man kichepna nei chu. Janlhah na lecture toh na chon na kitoh e, ti di. Na lunggel pa jo chu dihlou. Pakai Jesu Christa hung a, alungthim boi pet, Pathen in apom lou, group chu koi ham, Pharisai apom lou, danthusun apom lou, Sadukai apom lou chu khatcha. Ahi chu amaho gelgel a, Jesu Christa avet u jeh uva chu khatcha kitoh lou ahi. Amen. Numei ajong khat akoma hung a, asam atheh a, thao anu a, chuteng le, Pakai Jesu Christa aluchunga thao asun la, asam atheh nalai chu. Simon in ipi asei em, itobang numei khu ipi ahina hetlou ham ati ve tang. Notinu sanga lungthim se chu, notinu vepa lungthim chu se jo. Molnom ho, lunggel sudih tau. Kahung masangin Pathen, ani kisudih vo. Kihung nom hile la kihung teitei dei ta. Kahung masangin themkhat lamlen ho, ana sunam dom ve. Ikimuto jong la, nel tah tan kivel te kati. Kingai u te. Pha kasei teu sin khut dam vo, kingai u te. Ipi setna mam kingai chu. Hallelujah. Ken jong kangailut nei. Hijeh chun tuni jan phat nai. Lungput sim phat ding. Chule. Leiset chunga hi. Mihem insung ichen teng le ipi ham a. Iboi nei. Nupi hon ipi asei ve achate koma. Kalungthim nasuse ve. Napa toh kakichen teng le iti behseh kahi poi. Naho tahtah jin Pathen jong kahou thei te. Naho tahtah jin. Chapang neocha khat jong nasuhset thei ahile vang nang vang alen lang hon ina lo da doh. Nang toh, nang toh, toh. Thao nang kaman thil, naho tahtah jeh Pathen hou jong hi boi ta. Kachapa neo lai a khu min kaveng hovin jong e ti chu. Ibol nau chu nasa tho vai chu. So evangelist a dinga kilom poi jong e ti chu. Pao min lo chu lang behseh tin. Khatvei taona kaman hon le phatvet asih. Glass asih aninga ho kachalpang ata chu. Athi vat chat chat jeng hi chu. Pathen koma kasei, Pakai, cha neina dinga kitaovin, nangin cha neipeh jeh a tuna kachalpang kei ahi. Kakipah e Pa. Kachalpang khen keh thei chapa nasatah khat neipeh jeh in nang kathangvah e. Hiche kalse chu taopetna lang kiti hi adam sunga bol talou. Kijen kasa dan. Ipho pho sanga abol nom chu kabol chaisah le. Kichai jeng. Amen. Ale nikhat ni glass a tham a tham got ji chu, anu in tham hih in kati chu, tham hih in kati le mi chapang hin tham hih, tham hih ti tham nom chu. Eimi ho hi tham hih in kiti ho sei hih beh tang, tham in boi, tham in, tham in. Akile langa chonte ve chu, chi ahi. Akile langa sehil ngai chu. Tham ta boi, adam adam chu ice cream tabang chu boi. Cha hi anu chun tham hih nati chu ken tham ta boi, tham chang adap adap jin jen chu. Ice cream nahe nam, ice cream tabang chu tham ta, tile, papa ta atham chu. Cha chu kachi, dap mam boi, tile pa, alawa. Akalsi chu, hiche thaomei hung kidet kalsi chu, gala vet chu. Hallelujah. Mind, lungput. Hallelujah. Nalungput khel in. Nasopi navet dan khel in. Naji navet dan khel in. Nachate navet dan khel in. Ilungput hi adih ngai ne. Lungput a ikhel diuva Pathen adei chu ipi ham itile, ei sanga mi phajo a gel hi ilung na khalou uve. Kei sangin mi aphajoi. Nakoma um chu akhut ga tun leng, kei sangin nahoi joi tiu te nupi ho. Nakoma um numei chu salam bol in, kei sangin nang nahoi mong mong e, ti kasei u. Nungah hon jong sei uva, kei sangin nang nanal joi kati uva. Pate lang vang hoi lang chu ingah diu ahitai, mo kichai ngen ahitauvin. Pate ho nakoma naloipa chu gatun, kei sangin nang naphajoi gati te. Exercise ahi. Ahi chu Bible chu vele chun Philippi bung 2 chang 3 a chu, "Consider other better than yourself." Nang sanga midang aphajo gel cheh hiuvin. Bible chu nang sangin mi aphajoi tia compare abol ahipoi. Nalungput thu asei ahi. Ei sanga mi phajo a ikoi theilou jeh uva, i relation u boi a, i insung boi a, i nam boi a, ei gel sese asanga, ei gel sese thupi a igel a, ei gel hi final a ikoi a, ei mi sanga chingjo le themjo le bolthei jo a ikigel jeh ahi tunia. I insung jong nata, khosung jong dammo ta, i namsung jong thenkai tabanga idammo u ahitai. Nina, lungput ahi. Mi chunga, mi kipana ding thusei kiti imacha sei damlou. Molnom nungah ho hi hoi kasah thei chu. Kasei jouse nom ding le khat hi kipuiya kachapa lenpa toh agenda bei hila suhto ding kadei chu. Hechong in asei chu, aiya, Molnom a iche chu nungah hoi tamna lom lom. Platinum a kahin nupa hin chapa ni kinei a chu kamin hi hoitah katol lele lhon chu. Roller a ban ban a kan tah lhon. Phachom thimpi kamu lhon. Ahile tuna lim kakilah u le asan thei dan u kachapa hin nungah sang adei chu. Asang thim thim ho kiging mo ding ta chu na. Nakipah uve le. Nakipah uvam? Nahoi thei dan kiti chu seihah lou hi chu. Eiho chu nungah khat nahung kivon a, nal tah a hung ngai le, kive kive tin nalim lim toh ichai ta chu nakivon ham kiti. Aizawl a nivei tabang kache tan, Aizawl ho kama hi mi seiset umlou. Mizo te moi lutuk. Ipi kiseina jong kahe he na, kangainom chu. Chule kase umlou chu, kase kiti Mizo pao a umlou chu. Kase vang eiho a hi dictionary a umlou atam atam chu. Nen gambung bua na kitah kiti chu. Sap pao a iletdoh le ajeh jong umlou chu. Aletdoh na jeh umlou. Na ron thi mang kei a nahi ti jong chu sap pao a umlou chu. 2023 a kasei nom chu nakikhel na dia kadei hi. Speak positively. Apha pha seiyin, apha pha gelin. Alui chengse mang kamai tai veve, athah ahitai. Hallelujah. Athah nahitai. Jesu nanei a, Jesu Christa tahsan a, nomsa nahi ahile tunin, nalunggel, nalungput, aboncha keiya nakhel angai e. Chuteng le, achaina keiyin. Eimite ithi tamna pen uva kahet hi, neh le dona kithi tam ahi. Ibola neh le dona iti thi tam ham tile, neh le don chungchanga ilungput hoilou e. Isaiah bung 55 chang 3 a khun ipi asei em? Eat what is good. Apha pha neuvin. Nadudu neuvin ti khu jaolou chu. Nasimdoh kha bam nadudu neuvin. Sadar Hills langa pasal khat deh deh vang chu mi khat in aphoh dan chu. Sa nahin ti chu kadu kaneh pouva le ka eh vam vu makap jong la kho he ati tin lai. Bible asei chu neh jouse hetdem lou bu chu apha nen ati chu. Oi Pu Khailun le keini neh chu hung ve to. Dammo na di neo khat jong jaolou chu. Malcha jaolou chi, chi jong al behseh lou. Sadu ho dinga chu keini a chu me lou chu kichepna hi chu. Ahivang kaneh vase lou isung dap jin. Isung anop anom. Hui nung talou. Isung vat jin jin. Isung adam phat na itahsa jong hat ta. I-o jong chul talou. Ilol jong go talou. Iti phat na pha hitam. Ken kadu mo chacha kaneh hi. Nam pumpi a dinga aphat na pha chu. Ahi chu ka-o sulou le naboi di chu. Na-o dinga tui momo kaneh chu Pathen kihetdoh. Na-o neh ho chu ija hung kivahdoh talou chu, na-o lang ivet nai le ija pa chu third class hita chu. Amen. Kapom chu, eat what is good. Doctor hon eiseipeh chu apha pha nen doh. Taste, nangho thinglhang mi ho hi atui langa nakipe uvin, nasung ding nagel pon, nathinlung ding, nasung lama nateng le aboi ding ahi ti hi thinglhang mi atamjon nagel pouve ti chu. Meitei te hi bele chun Christian ahilou vang uva, amaho hin apha pha neh ding, balance diet kiti ho kihil uva ahi chu. Anche lou hing, ichi le ichi suhtoh le, protein aumin, vitamin aumin, ichi iron aumin, ti ho khu kihil uve chu. Ken thinglhanga, changlong jong khu, atama jong kaneh, chuteng le, sagop themkhat kalha a changlong le alu kaneh chu, yen am tila, iron tablet neh neh sanga, changlong khu, aphung aphunga khu ikit tho ahile, ipum changa kisal jing hi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Meilhou nao anei ahile, changlong aneh sau chu la. Ipi a kasei ham, Pathen in nen, tia ipi ho hi, ase khat cha umlou chu me. Amen. Bible a, vohsa neh hih in, adu neh hih in, tia Israel te ipi ho jong khu, Christian hijongle, neh da le ven isung dam di chu. Kadam nom e tiu, sina khu dam tiu. Nadam nom uva, malcha pun. Dali li lai le, hoiya, nadam doh. Dam ding nadei doh uva le, damna ding tao da tao. Jesu chu nangho chu kidal lou pi chu. Nangho dei dei bol di lou pi chu. Hiche hi neh le chah sunga ilungput jong khel ngai nahi. Amen. Aphat jeh a kaneh ahi, kanung jui tau. Aphat jeh a kaneh ahi. Kadudu kaneh ahi. Kalunggel kisuh ha ahile. Kaneh ahi. Hallelujah. Apha pha ni ta. Pathen in tujan phat na ijahsah nom u chu, hiche chu ahi. Hijeh chun alui chengse manggam ahitai. Nahinkho a, napenthah masanga nahinkho chu, tutua nahinkho a hi napohlut kalse chu, koiman jong apengthah nakoi lou ding, nahinkho jong nang le nang nakigin momo ding, min jong nagin mo ding ahi. Amavang napenthah masanga nahinkho chu, tutua nahinkho a hi, vannoi namudah a, nang jong nahetdah a, nakifeel dah a ahile, mi vangpha nahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Kapenthah jouva pat a hi pengthah lou dinga koimacha kei jong kakiginmo khalou, min jong eiginmo khalou, Pathen thangvah in. Ipi jeh ham? Kadalhahsa kahinkho lui chu, tutua Christian hinkho kamanna ahi, khatcha man ding kahet lou ahi. Apha tapoi tia kadalhah chu ibola tua kaman ding ham kati chu. Amen. Hijeh chun Bible in, "Do not dwell on the past." Thil lui a chun cheng den tahih in, ati chu. Hijeh a ken Black Day kademna jong chu chu chu. Achesa Naga toh ikitomona ho chu isei sei uva. Chutile flag ikhaidoh uva. Ichateu apengthah jouse hi Naga mudan a, Naga chunga phulah nomna lungthim hi cultivate ibol u hi. As a preacher of God, Pathen thusei khat nina kanop lou e kati nahi ken. Kisanga chu, ibeh toh ho toh Christian ihi jeh uva, ikicham uva, ikilungset uva, ikihou thei tengle, valley a non-Christian ho hin, ikingailutna mu uvin tin, khoi jong ikhoi ngam lou diu ve. Jou tin love kiti chu ngaidamna hi, mi chu ikilungset a le, ngaidamna, ngaidam chavei a bai. I u lan lang nunga hon, lampi a ikeng a chul kha jongle, kilunghang lou pi chu, ngaidam sa hi chu. Ai u, kiti chu. Ana nana, ahivanga, ilungdam sel chu. Pathen thangvah in um hen. Nunga nalhoh bang chu tese khe lou le, he nu naval sa, phaten kibeh tan nachot na ding kiti di. Ilungsunga igel pa napoh ahi. Hallelujah. Hijeh chun phulah nomna lungthim nei tapou te. Phulah chu Pakai kin ahi. Phulah chu Pakai in kibol nante. Hijeh chun tunin masanga ikimuda nau, ikinaopi ho. Lamka langa hijongle, chuteng le, Senapati Ukhrul langa hijongle tunin. Forget! Hiche thil lui a chu chen thalou ding. 2023 a vang. Mi jouse toh ikitomona ho, ikidouna ho jong tunin. Isol jouse chun cheng den tapou te. Cheng den tapou te. Kei chu janlhah chu kisei le hoi ding ahin. Kei chu New Year ilut nauva hin. Ngaidam lou inei khah jongle, ngaidam lou nanei pumin New Year lut dau te kati. Muda khat nanei ahile, namuda khat chu nei pumin, hiche muda na lungchang neiyin, New Year a lut hih in kati nom ahi. Pathen in iboncha dingin athu phatthei boh tahen.